neuboh nyan. Karena uroe nyan na ajakan daripada hon gobnyan. Dan na geutanyong, moto-moto peue neupaké, moto soe tapaké. Moto Jokowi neupeugah watée neugrak buet bak tanggai 24. Nyan ban. Nyoe ngon kon nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Nyan ban meunan. Karena lôn pike karena kesamaan ngon ureuëng nyan hana. Nyan meunan. Jadi meunan, Teungku Syeki, neutulông jaweueb nyang lôn tanyong. Peue beutôi, peue kon, peue salah. Oh, taingat Syeki, hai, Raja Singa, oh, taingat Syeki han jra-jra. Padahai peue nyang gobnyan lakukan jinoe kan, lam politik nyoe kan, meusidroe hana nyang menyokong gobnyan tu. Mandum bertentangan gobnyan. Nyoe beutôi. Hai, karena geupeugah meunoe, bék leubeh daripada caci keu singoh, kan? Seubab misi nyang geuba nyan nyang peureulée lôn tanyong, peue dari Pak Prabowo nyang peugah nan nyan. Nyan tanyoe lôn tanyong kan. Meunyoe misi daripada gobnyan hana geubi peunutoh. Karena watée geuajakan bak 24 Desember nyan, moto dari Jokowi. Nyan ban bék singoh meubalot di bandum kan. Ha, gobnyan memang ureuëng bantukan gob. Nyang pertama, sileupéh lôn keu lheueh lôn tanyong. Tek ka lôn pertanyakan. Lheueh nyan, oh, taeu jawaban kan. Hana nyang beda, ata tasot, ata tasot meuulang sabe. Contoh pertanyaan lôn nyang lôn tanyong bak gobnyan nyang hana geujaweueb. Sampai lôn teun barô lheueh uroe. Paén meudeungoe pih. Lôn tanyong ilôn, peue nyang geulakukan lé gobnyan nyang ka trok panyang umu geuh? Ha, berarti jeuet geutanyoe lagée teuk, Bang. Jinoe peue nyang geulakukan lé gobnyan nyan saboh aksi nyang dapat memecah belahkan bangsa Indonesia, ya. Dan bertentangan dengan Undang-Undang 1945. Uroe nyan si Alu Bosoka na pernah dituléh ata nyan bak Facebook, tapi padub uroe lheueh nyan langsung iramah. Pakon aksi Syeki nyoe nyang jeulaih-jeulaih nyan ideologi kan untuk peuhanco bangsa nyang dianggap Indonesia nyan GPK. Pakon gobnyan hana idrop dan hana teusentuh huköm? Nyoe beutôi, GPK pengacau keamanan. Mungkin bak tanyoe gét lah tapeugah ideologi Aceh Merdeka. Tapi bak pemerintah Indonesia nyan dianggap GPK. Pakon Syeki hana dipeugah sampai uroe mantong teubiar lagée nyan. Sedangkan si Alu Bosoka, siuroe peugah kata-kata nyan bak media, kan? Ya. Lheueh nyan ramah ju. Pakon? Padahai ureuëng sampéng di Alu Bosoka, Irwandi Yusuf uroe nyan. Pakon jih? Watée bak Wandi dalam uroe nyan. Ha. Ici ditulông jaweueb sigoe Syeki. Ilôn ka meuli barô lheueh uroe ka lôn preh jawaban nyan bak droeneuh. Beutôi Teungku Syeki, karena meunoe Teungku Syeki nyang pernah tapeugah kan. Ilôn nyang sibuleuen nyang ka likot, ka lôn kutamong lam sel Lhok Putu. Nyoe kupeugah haba pih bak media, kon likot-likot. Jadi, lôn mantong idroe. Ma droeneuh nyoe nyang jeuet keu peurtanyaan lagée nyoe sabe. Peue meunan, peue beutôi nyang lagée lôn peugah, nan nyang neuboh nyan atau kiban. Meunan Teungku Syeki. Neubalah, neubalah Syeki, neubi jawaban, jawaban nyang neujaweueb baju Teungku Syeki. Neubi jawaban. Kon meunoe, lôn kan watée diskusi nyoe lôn meuadat-meuadab. Jadi meunyoe memang lôn tamong bak rueng gob, biasa lôn asai peugah haba, pasti lôn lakée dilée meuawali bak ureuëng nyang po rhueng. Meunyoe jeuet lôn peugah haba, langsung lôn peugah haba, kon lôn han jaweueb. Ha, bék salah lôn. Ha, lôn seungab nyoe, tieb-tieb lôn tamong nyoe, lôn siap keu mantong nyang jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb, nyang jeuet lôn jaweueb, han jeuet lôn jaweueb, kan. Jadi arti jih, peue nyang ureuëng droeneuh tanyong nyoe, mungkin ureuëng droeneuh kon nyang keusa nyang keudua. Mungkin meunyoe lôn hitong ka muploh ribée droe teumanyong nyang saban. Dan ka lheueh lôn jaweueb mandum. Teuntée geutanyoe tieb-tieb lam peujuangan nyoe, keutika lôn hana idrop, bék neupeusalah bak lôn. Neutanyong bak ureuëng pakon han kadrop Syeki. Nyan lhée saboh. Nyang keudua, tieb-tieb lam peugerakan nyoe geutanyoe beuna siasat, beuna trik, beuna strategi, siasat, dan beuna trik. Jadi dalam peujuangan lagée keuadaan di nyoe, berarti beujeuet tabaca nyang hana tatuléh, beujeuet tatuléh nyang hana tabaca. Meunan dalam di peujuangan. Jadi keutika lôn hana idrop, kon bersyukur, neudesak kiban cara lôn harôh lôn jaweueb nyang kira-kira watée jawaban lôn beuidrop. Jadi kheun, jih, nyang penting su lôn nyoe, meunurot ureuëng droe dalam peujuangan nyoe na peureulée, na beuguna. Nyan neucok. Meunyoe hana berguna, berarti bèk neucok. Ha, jadi ketika neutanyong pakon lôn hai droe, pane ék lôn jaweueb lôn pakon lôn hai droe. Lôn meusumpah ka lheueh, numpeue ka lheueh. Ha, jadi arti jih, sabe-sabe pertanyaan nyang saban sabe-sabe. Padahai ka lheueh lôn jaweueb sabe-sabe. Ha, nyan maksud lôn Teungku Rakyat Jelata dan Teungku Raja Singa. Dan menyangkut peue nyang jipeugah lé Teungku Pang Meulaboh bahwa nyoe pakai moto Jokowi, nyan hana lôn sampaikan pakai moto Jokowi dengan secara, apa kheun, terbuka lagèe nyan, nah, hana. Jadi kheun na siasat, na trik. Jadi nyoe keuh nyang hanjeuet kadang-kadang tajak ungkap peue nyang teungoh tamainkan untuk kepentingan nasional Aceh. Jadi kheun nyan adalah trik dan siasat. Nan DCRR nyan peue dari gak nyan? Hana, DCRR nyan dari musyawarah sigom dunia nyan. Lewat dialog, lewat YouTube, lewat Google Meet, lewat grup WA, grup FB, nyan baru menghasilkan DCRA nyan, tacok kesimpulan untuk tapeuduek DCRA kon dari sidroe-droe. Dari meunan Teungku Raja Singa. Kamoe sebagai rakyat jelata meupeugah, karena peue nyang dilakukan lé droeneuh nyoe jeuet keu saboh pertanyaan bagi kamoe. Nyan beuneupeue droeneuh, saboh pertanyaan nyang jeuet keu pemikiran bagi kamoe. Pertanyaan droeneuh droe ka lôn jaweueb. Maaf, kiban lôn jaweueb. Nyang hana mampu lôn jaweueb, lôn jaweueb droeneuh. Nyan keu saboh jawaban, Syeki. Karena jawaban droeneuh balot-balot, ata tasat tapi ulang. Kiban lé harôh lôn jaweueb. Siji lôn hana idrop, peue nyang beuna jawaban dari ulôn droe peue? Lôn peugah, lôn hana lôn tuoh jaweueb ketika lôn hana idrop, nak tanyong bak ureueng hana drop. Karena droeneuh ureueng bentukan gob untuk mencipta keadaan hana kondusif di Aceh. Nyan keu dasar nyan droeneuh hana idrop, hana meuho. Pikiran droeneuh. Nyan Teungku Rakyat Jelata, nyan pikiran droeneuh hana lôn bantah. Nyan pikiran droeneuh. Syeki, ilôn kan trok ngon awak binangan lôn Syeki, yo. Ha, maka jih lôn teujeuet peugah, lôn teujeuet pernah meunan. Yo, lôn teupeu kiban. Cuma hana peureulèe tabuka publik mantong. Maklum tanyong bak droeneuh kiban jawaban. Buka, Teungku. Nyoe peureulèe neubuka, neubuka lagi. Jadi bèk meutheun-theun meunan. Ilôn ka lôn peugah neucok Al-Quran, bak meuseujid raya jeuet tameusumpah, bak kubu ureueng keuramat jeuet tapeugah, lôn hana peurintah gob, hana ibayeue gob. Keu masalah sumpah Quran. Ureueng nyang ka meusumpah Al-Quran uroe nyoe kan bisa jadi kan ditabik merah putih, walaupun. Peue nyang harôh kujaweueb? Numpeue hanjeuet kujaweueb. Nyang harôh kujaweueb peue lé? Lu kata lucu ureueng droeneuh. Tapi neutanyong laju. Kujaweueb nyoe salah, meudeh meunoe salah. Nyang harôh kujaweueb kiban? Sigohlom trok bak jalan nyang beutôi, idi caci neueu. Barosa kiban keujadian lam rum laén. Hana, menurut lôn nilai, Syeki tepat geupeugah nyoe karena pakon. Di saat phon idrop bak Wandi uroe nyan ka geupeugah angkat senjata lom. Karena ureueng dalam politik dasar gobnyan. Ha, sabab nyang peubloe peujuangan uroe nyoe, kira-kira nyang hana trok lam politik, mandum peubloe peujuangan. Hana masalah, Teungku Raja Jelata, nyan kheun pandangan dan pikiran droeneuh. Ilôn kadang-kadang tu ék neutanggung jaweueb dan peugah, ya silakan, hak ék neutanggung jaweueb, peue lôn hana palakée tanggung jaweueb. Jadi peue pertanyaan droe Teungku Raja ka lôn jaweueb? Peue pertanyaan Teungku Raja Singa ka lôn jaweueb? Puas hana puas, pane ék lôn jak puas. Lagée heuet lam pikiran ulôn droe, sementara nyang heuet pikiran ulôn mungkin hana lam heuet pikiran lôn. Harôh lôn jaweueb lagée heuet pikiran droe, nyan ka hana lôn peugah lé Teungku Buah. Ha, jadi lôn lakée meu'ah Teungku Raja Jelata, meunyoe droe na bukti peue nyang neusampaikan, neupeugah laju. Nyan hak ureueng droe neubuka bak publik deungon uraian nyang jeulaih, mungkin saja nyang droe neusampaikan, singoh akan jeuet tasampaikan lom menurut argumen nyang jeuet lôn sampaikan. Ha, meunan Teungku Raja Jelata, karena nyang droe tanyong ka lôn jaweueb. Hana puas, nyan hak ék lôn peupuas. Nyan inong di rumoh hak ék tapeupuas, aneuk di rumoh hak ék tapeupuas. Bèk tapuas ureueng laén nyang hana tateupeue tanyoe kiban maheuet ureueng nyan. Ha, jadi lôn ka lôn peugah ngon Al-Quran lôn siap kupeugah. Ngon meurangkapeue lôn siap. Hana deungoe cit peue alasan lôn. Ureueng laén mungken sumpah cit lôn ka dilanggi. Nyang keunan lôn. Maho lôn keuneuk peugah haba lôn. Kon ka habéh cara lôn peugah. Oh, göt, göt. Hai, karena diskusi, tangga diskusi mesti muncul pertanyaan. Cuman geutanyoe nyang tameunang keudroe nyoe hana meusangkot deungon droeneuh. Cuman misi-misi droe mantong bék meutanom bak sot kon nyan kan. Nyang penting that-that na meurumpok ngon ureuëng nyoe, neumeusyawara lagée nyan. Nyan mantong Teungku Syeki. Nyan bah mungkin droeneuh pun hana neuturi lôn, kon meunan. Ya. Tapi lôn na di lingka keuieng droeneuh. Ya, meunan. Jadi lagée nyan lah keputusan dan kesimpulan. Jadi karu-karu kan pat rum teuk karu lé treuk. Jadi kiban nyang tabantu. Jadi lé ureuëng peugah, ureuëng seurang ateueh terhadap droeneuh. Jadi kiban tabantu untuk tabi penjelasan. Sedangkan na di ateueh geutanyoe nyang leubeh mengetahui, tapi droeneuh melarikan diri sampai neuplueng lam rum. Nyang keu nyan. Jadi hana tatu'oh kan. Nyang keu nyan, Teungku Syeki. Cara lé, Raja Teungoh. Jadi jinoe kiban cara lé, geubahas awaknyan perjuangan, tapi lam rum geubahas, geujak peugah masalah si nyoe salah, si B salah, si A salah, si C salah. Nyan geupeugah lam rum. Nyoe memang ureuëng jak lam perjuangan, gobnyan murni buat perjuangan, hana gak peusalah si nyoe si jih. Geujak ju buet droe geuh. Nyang nyata jih jinoe mandum ureuëng geupeusalah droe geuh peubeutôi, seolah-olah nyang gob peubuet mandum salah. Meunyoe memang ureuëng nyan salah, pakon hana duek meukelompok, hana peureulée na peugah haba, peureulée neuduek ngon peuté-peuté ureuëng salah nyoe neurangkul. Neuduek ngon ureuëng nyoe. Kan jeuet. Han jeuet neuduek, ya Aceh, neuduek Malaya, neupeugah rapat kiban perhubungan ngon ureuëng nyoe. Tapi sampai uroe nyoe uroe mantong lagée-lagée nyan bah perjuangan droe, nan perjuangan na saja. Bék hi that tanyoe ureuëng hana trok heuet. Allah Rabbi. Tang pakai cok kitab tang inoe. Gak lé meunan lôn istirahat lé saat karena nyoe lôn ya seumayang ilée, lanjut ilée ureuëng droe kan. Gak. Leubeh dan kureueng dan na tutoe teutuka até geuh, jadi lôn lakée meu'ah cit. Ya, empat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jinoe meunoe mantong Bang Syeki. Meunyoe memang gobnyan murni geujak perjuangan kan, keu masalah inong gobnyan Jawa lagée ureuëng nyoe peugah bunoe lôn hana peureulée urusan nyan. Pakon han geuduek ngon peuté-peuté nyang ka salah nyang cok MoU, geumeureumpok geupeugah cara. Bék gadoh taklaim gob salah, si jéh salah, si nyoe salah. Na geupeugah hubungan u luwa geubah ngon YouTube. Kiban cara tapeugah hubungan u luwa dari YouTube, sedangkan YouTube nyan untuk konsumsi publik jih mandum ureuëng ngon lôn. Mungkin rahsia tapeugah YouTube. Hai. Oh, tatanyong ngon soe geuduek u luwa. Sabab na pernah tateumanyong si u luwa. Ha. Tapi oh tatanyong jinoe hana jawaban. Jawaban sot-sot, sot-sot. Ada tasot meuputa-puta inan. Mang ka takhém teuh. Na lhée droe ureuëng pertanyaan keu saboh jawaban nyan geujamak ju mandum seolah-olah beutôi. Padahai hana nyambung pertanyaan ngon jawaban geubi gobnyan. Jawaban nyang geubi hana nyambung ngon pertanyaan kebanyakan. Göt Teungku Raja Jeulata, di lôn nyang ék lôn jaweueb lagée nyan. Karena nyang neutanyong ata sot, jaweueb ata sot. Memang kiban cara lôn jaweueb ata laén, neutanyong ata sot, lôn jaweueb ata laén. Pane na lôn tu'oh, tapi hana puas jawaban lôn, nyan keuh éh nan jawaban nyang mampu lôn Teungku Raja. Kiban cara neupaksa beu ék lôn jaweueb lagée pikeran droeneuh. Lagée mau droeneuh, nyan hak ék lôn jaweueb. Kalau lôn peugah nyan hak droeneuh. Masalah enteuk neuteurimong hana neuteurimong ateueh jawaban lôn, nyan hak droeneuh. Hak meuleukat ateueh diri droeneuh. Ha, bah, jadi meunan di cara Teungku Raja Jeulata. Jadi lôn pun hantom lôn peusalah. Ateueh peutanyaan lôn jaweueb, meunyoe lôn hana jaweueb, nyan berarti lôn ka hana kompromi deungon aneuk bansa. Lôn jaweueb kan? Mampu nyoe lôn kan? Beurusan ku jaweueb. Oh, dia nyoe ku kheun nyan. Tapi kon hana kujaweueb, cuman mungkin jawaban lôn hana puas. Lagée droeneuh jaweueb nyan mantong nyang han ék lôn peupuas. Ha, mungkin kan ureuëng laén na nyang ka puas. Ha, ji pane ék lôn peupuas ureuëng mandum. Miseujih lagée droeneuh peugah, pakon hana meurumpok ngon ureuëng-ureuëng nyang ka salah nyan. Bunoe dari awai ka lôn peugah. Ha, ternyata hasil jih lagée nyan. Teuntée ureuëng nyang hana jitem jak lagée mau lam peujuangan lom, bah tinggai ju lôn peugah. Meunyoe leupah jak riwang, leupah cok pulang. Tapi ternyata kan mungkin hana dilakukan lagée nyan. Kita tacok sikap laju kiban nyang göt untuk kepentingan nasional Aceh. Ha, lôn ka lôn bri penjelasan nyan ureuëng-ureuëng di dalam perdamaian nyan, ha, nyan u mandum cok kepentingan pribadi dan kelompok untuk peukong NKRI. Nyan realita 17 thon. Apabila ureuëng nyan meurasa kon lagée nyan, beudôh bangkét, sampaikan bak publik. Ajak bansa bahwa ureuëng nyan membela diri, lôn kon meunan, kon meunan. Meunyoe kon meunan kiban cit, sampaikan. Jadi nyan nyang lôn maksud Teungku Raja Jeulata kon hana takomunikasi. Ditanyong tu, soe droeneuh nak komunikasi ngon lôn. Nyan pih keu meunan tu. Cuba tapeugah bak geutanyoe kon sebagai bansa Aceh, sebagai tanggong jaweueb darah, lôn ka lôn peulaku lagée jeuet lôn nyan. Oh na nyang galak, silakan. Oh na nyang hana galak, silakan. Rak wali keudroe nyang luar biasa beuluwah kubu, hana cit ureuëng nyang ikot mandum dari awai-awai. Na nyang ikot, na nyang hana ikot. Nah, ilôn meunan cit, lôn hana lôn yue ikot lôn. Jadi nyang ikot, ikot, hana lôn paksa. Jadi meunyoe memang droeneuh cocok, ikot. Hana cocok, bék neuikot. Meusti cocok ngon ureuëng nyang kana lam MU singki jak keunan. Ka lheueh lôn peugah tinggai pilihan goe. Goe hana lôn larang-larang, hana lôn keucam-keucam keu ureuëng droe. Nyang na lôn sampaikan persoalan Aceh nyoe pat. Nyan pandangan lôn, nyoe pat persoalan Aceh. Nyan pandangan lôn kheun Teungku Raja Jeulata. Jroh, sabe-sabe lôn lakée meuáh keutika lôn han ék lôn peupuih pertanyaan droe deungon jawaban nyang sangat puih nyan, kadang-kadang lôn hana lôn teupeue peue nyang na teusurat lam até droe. Karena nyang lôn teupeue pertanyaan, lôn jaweueb. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.